終於俾我試到點樣整啦。我 show 俾你睇個結果先。我整咗個 app 咧，叫做 Test App One 啦。咁喺呢個 folder 入面咧，呢個就係我個 Python file 啦。個結果就係咧，根據呢個 Python file 整咗兩個 folder， 一個 file 啦。你嗰個 program 咧就喺 distribution， 即係 dis 呢個 folder 入面。我頭先嗰個 Python file 嗰個名命名嘅 folder 啦，入面嘅一個 executable 呢度 double click 佢啦。我個 program 咧好簡單啦，嗱，譬如我就咁 Who are you 咁啦，咁就識得同我譯做德文咁咯。咁我而家咧做一次俾你睇。嗱，咁當我個 Python file 就係呢個啦 ngdeep translator 啦。嗱，咁俾你睇啦，呢個就係原本我嗰個 app 嘅寫法啦。咁呢度就當係你自己寫嘅嘢啦。我只需要喺後面咧加句嘢，將我啲有機會出嘅 warning 咧 ignore 晒，咁嘅意思嘅啫。呢句嘢 save 咗佢啦。咁好啦，開 command prompt 啦。因為喺我個 environment 入面咧，我已經裝咗 PyInstaller 噶啦。咁我 environment 喺邊度咧？就係喺我 D drive nice guy 呢一個 folder 度。咁我呢個 environment 叫做 nice guy 啫，你可以改做 your name 咁，總之你個 environment 嘅名啦。Anyway， 咁我而家咧就要去翻我個 environment 嗰度 ，which is 係頭先嗰度啦 ，nice guy 啦 ，scripts activate 啦。好啦，跟住然之後咧 ，suppose 你就應該 PyInstaller 咁樣嘅，因為我已經裝咗啦。咁所以咧，我只需要咧 create 一個 folder 喺你想去裝你個 app 嗰個地方。喺我嘅 case 上面就係我嘅手指啦 ，G drive 啦。咁所以我就 mkdir G drive 嘅，我俾個名佢啦，叫 Test App One。OK， 咁我而家咧就應該喺 G drive 我嘅手指嗰度咧，見到一個 folder 叫做 Test App One 嘅。OK， 吉嘅呢度入面。咁好啦，我而家咧就入去我呢一個 folder 度啦。而家就喺咧 G drive Test App One 頭先嗰個吉嘅 folder 入面啦。因為我已經喺 Virtual Environment Nice Guy 入面啦，我哋見到上面 Activate 入咗去啦，圈住呢度話俾你聽，你已經入咗呢個 environment 啦。咁喺呢個 environment 入面咧，我就 PyInstaller 喺呢一個 folder 入面，即係 G drive Test App One 呢個 folder 入面咧，我就開始整我個 package 啦。咁但係我有啲參數嘅，要係 one directory 啦，即係話我整一個 folder 擺喺 G drive Test App One 入面。OK， 咁我要係 window 嘅，我唔要出 console， 我唔要出呢啲黑色嘅。跟住然之後咧，我就話俾佢聽，根據乜嘢 Python file 去到整我個 app 啦。咁我個 Python file 咧就係 G drive 呢度啦 ，ng deep trans 啦 ，OK，ng deep trans.py 呢個有可能係你個名咁啦 ，your app name 咁啦 ，whatever 啦 ，OK。咁 suppose 咧，我就應該要 add data， 跟住然之後咧就要加一啲我頭先嗰個 script 裏面所需要嘅 package 嘅。咁但係我唔咁做住啦，咁我索性咧之後先加翻嘅 ，OK。咁好啦，我而家咧就 enter， 打錯字 ，PyInstaller， OK。咁佢 suppose 就會同你裝噶啦。OK， 搞掂啦。咁我而家咧 deactivate 咗啦，出翻去啦。咁我咧就去翻我整咗頭先 Test App One 呢個 folder 啦。嗱，你咪見到已經出咗兩個 folder， 一個 file build 啦 ，dis 啦，同埋一個 spec file 呢度。個結果就喺個 dis folder 裏邊啦。咁頭先就根據我個 Python 嘅 file 個名整咗嘅一個 folder 啦，搵翻個 execute file，which is 呢度啦。嗱，你而家篤入去咧，係應該會出唔到嘢嘅。咁第一次 load 應該有啲慢嘅。嗱，你見到吉咗，係咪？咁但係 run 到一啲嘢出嚟嘅，但係只不過係 blank 咗啫。咁點解咧？就係因為我個 Python file suppose 有啲 package 咧，我就冇裝到嘅頭先。咁所以我而家要補翻落去啦。我就翻去 virtual environment 嗰個 file D drive 嘅 nice guy 呢度啦 ，lib 即係 library 啦 ，site packages。nice guy 咧就需要 nice guy 啦，固然之啦，係咪？跟住咧就需要 fast API、Uvigon 同埋 Starlet。因為我個 app 咧就用 nice guy 啦，咁所以就需要喺 site packages 上面你見到嘅呢啲 package。咁但係如果你個 app 係用其他 Python package 咧，咁就你就自己揀翻相應嘅 Python package 啦。我呢度就唔多解釋啦。
嗱，咁因為我個 app 咧仲係用到一個叫 Deep Translator 嘅 package，咁所以咧我就 Control Left Click Select 埋呢個 Deep Translator 啦，Control C 抄過嚟頭先 Test App One 呢度啦，然之後 Distribution 我嗰個 app 個 folder 啦，然之後咧 Control V 抄過嚟，咁咧再去翻頭先我個 app folder 入面個 executable 咯 ，double click 佢，今次應該就 work 嘅啦。嗱，掂啦，咁好啦，咁我就試下打個日文睇下識唔識轉翻德文咁啦。OK，就係咁多先，希望幫到你啦，拜拜。